Эскӧдны федеральнӧй шӧринлы, мый пытшкӧсса туризмӧн колӧны вежсьӧмъяс. Тайӧ да мукӧд юалӧмъяс йылысь сёрнитісны Рытыв-Войвыв парламентскӧй ассоциация комитетлӧн аддзысьлӧм дырйи. Водзын Псковысь оланпас гижысьяс корисны вежны туристическӧй инвестпроектъяс вылӧ кредит босьтан условиеяс. Шуам, гостиничнӧй бизнеслы талун кежлӧ налӧн эм куим корӧм. Медобъектлӧн статус эз вӧв куим кодзулысь унджык. Ыджтаыс 5 квадрат метр, 120 да унджык жыр. Ылыс гостиницаяс тшӧкыда тайӧс туявны оз вермыны. Псковысь парламентарийяс шуӧны, корӧмъяссӧ колӧ прӧстмӧдны куим кодзулӧдз. Тайӧ да нӧшта вит мӧвп дор сувтісны ставӧн. Если мы проголосовали на парламентской ассоциации, значит, уже 11 регионов. Ми кӧ ставӧн гӧлӧсуйтім, сідзкӧ ми корам, кылӧй миянӧс да пӧртӧй тайӧс олӧмӧ. Рытыв-Войвыв парламентскӧй ассоциациялӧн площадка — тайӧ власьткӧд йитӧд, мый сетӧ позянлун сюся уджавны уна юалӧм кузя. Шуам, Санкт-Петербургысь парковкаясӧн веськӧдлан шӧрин корис миянлысь туризм петкӧдлысьясӧс веськыда петны сёрнитчӧмъяс вылӧ.